Sib tso tag lawm los kuv tseem nco nco koj. Zaj neej neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug muam, nws sau nws lub neej tuaj rau kuv kom kuv pab muab piav rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau xyoo 2021 thaum lub 12 hlis ntuj, hnub tim 26, lub sij hawm ntawd tab tom yog lub caij uas noj peb caug. Maiv thiab Maiv ib tug phooj ywg nkawd tau mus ncig pov pob ua si. Nkawd tseem pov pov pob ua cas cia li muaj ib lub pob ya tuaj raug kiag Maiv sab xub pwg. Maiv tig mus saib ua cas muaj ib tug tub hluas zoo nraug heev li. Nws los khaws nws lub pob ces nws hais rau Maiv hais tias, thov txim os leej muam, ntshe raug koj mob lawm pob. Maiv kuj teb hais tias, tsis ua cas os tus nus. Yog li ntawd tus hluas nraug ntawd thiaj li tau nug Maiv hais tias, thov txim os leej muam, es koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg os? Maiv thiaj li tau teb hais tias, kuv lub npe hu Maiv no, kuv nyob hauv zos no xwb. Es koj ne? Nws kuj tau teb hais tias, kuv lub npe hu Xwm no, zoo siab tau pom koj tus muam. Maiv kuj teb rau Xwm hais tias, aw, zoo siab tau pom koj tus nus. Yog li ntawd Xwm thiaj nug Maiv hais tias, Maiv, es cas tsis pom koj nrog hluas nraug pov pob es koj puas tau muaj hluas nraug? Maiv thiaj li tau teb Xwm hais tias, Xwm, kuv tsis tau muaj hluas nraug, peb twb tsis zoo nkauj, peb tsis muaj hluas nraug. Xwm kuj zoo siab hlo, Xwm hais tias, Maiv, yog koj tsis tau muaj hluas nraug no koj puas kam nrog kuv pov pob es caw kuv ua koj tus hluas nraug yom? Yog li ntawd nkawd thiaj li tau pov pob ua ke hnub ntawd. Thaum yuav tsaus ntuj, Xwm thiaj li tau hais tias, Maiv, koj puas kam coj kuv mus saib nej lub tsev os? Maiv hais tias, Xwm, peb lub tsev phem xwb, txhob txaj muag coj nej mus saib li os. Xwm hais tias, Maiv, zoo phem los tsuas yog nej lub tsev xwb mas, peb twb nyob tsev phem ib yam xwb os. Txhob hais li ko mas, es coj kuv mus saib nej lub tsev yom. Ces thaum nkawd pov pob tag ces Maiv thiaj li coj Xwm lawv los saib Maiv lawv lub tsev. Ces Maiv hais tias, Xwm, los hauv tsev no. Ces Xwm kuj tau nrog Maiv nkag mus rau hauv Maiv lawv lub tsev. Maiv hais rau Xwm tias, Xwm, peb lub tsev phem phem xwb, zaum ntawm ko es kuv hliv dej peb haus. Ces Maiv txawm mus hliv dej rau Xwm lawv haus tag. Xwm hais rau Maiv tias, Maiv, twb lig lig thiab yuav tsaus ntuj lawm, kuv mus tsev los, es tag kis kuv tuaj peb rov qab mus pov pob dua yom. Maiv kuj teb rau Xwm hais tias, Tau kawg os Xwm, twb lig lig thiab yuav tsaus ntuj lawm, koj mus tsev ua zoo saib os. Yog li ntawd hnub tom qab, Xwm kuj tau rov qab tuaj. Maiv thiab Xwm lawv kuj tau mus pov pob ib hnub yuav tsaus ntuj. Xwm kuj tau hais rau Maiv tias, Maiv, koj puas tau muaj hluas nraug? Yog koj tsis tau muaj hluas nraug no koj puas kam kuv ua koj tus hluas nraug? Maiv kuj teb hais tias, Xwm, neeg tsis zoo nkauj ib yam peb no es yuav cas muaj hluas nraug na? Xwm tias, Maiv, kuv nyiam koj los, es koj puas kam ua kuv tus hluas nkauj na? Maiv teb hais tias, Xwm, tau kawg mas, ntshai tsam koj dag kuv xwb. Xwm teb hais tias, Tsis dag li os, kuv yeej nyiam koj tiag tiag lawm hos. Yog koj kam no koj ua kuv tus hluas nkauj, ho kuv ua koj tus hluas nraug yog. Yog li ntawd nkawd txoj kev hlub thiaj li pib thaum ntawd los. Nkawd txoj kev hlub loj zuj zus tuaj, sij hawm dhau mus zuj zus. Maiv thiab Xwm nkawd txoj kev hlub muaj qhov zoo zuj zus tuaj. Nkawd tau ua nkauj ua nraug sib hlub zoo kawg nkaus li. Muaj ib hmo, Xwm tuaj mus nrog Maiv nyob. Nkawd nyob nyob txog ib tag hmo, nkawd kov kov xov tooj lig lig ces Xwm hais rau Maiv tias, Maiv, mob mob kuv plab es kuv xav mus siv chav dej os, es koj nyob ntawm no tos kuv na. Yog li ntawd Xwm tau mus siv chav dej lawm. Maiv kov kov xov tooj ua cas nyob nyob cia li muaj ib tsab xov tooj hu tuaj hais tias, Xwm, hmo no koj ua dab tsi xwb? Kuv nco nco koj li os, es koj tsis tuaj saib kuv los? Thaum Maiv hnov li ntawd ua rau Maiv ib ce qaug zog zis, hnov tau hais tias tus kheej tsis muaj zog li, ua rau Maiv mob siab kawg nkaus li tsis pom qab yuav teb li cas. Thaum Maiv hnov li ntawd, Maiv thiaj li teb hais tias, Kuv tsis yog Xwm os, kuv yog Xwm tus muam xwb es koj hais dab tsi os? Nws kuj tau hais rau Maiv hais tias, Es koj yog Xwm tus muam los? Ib pliag Xwm los koj hais rau Xwm hais tias kuv nco nco Xwm no, es kom tag kis Xwm tuaj saib kuv. Maiv kuj tau teb hais tias, Ua li ntawd ib pliag Xwm los kuv mam li hais Xwm kom Xwm tuaj saib koj. Maiv lam hais li ntawd xwb tab sis Maiv lub siab mob tsheej zag. Maiv kuj tsis paub hais tias yog Xwm twb muaj hluas nkauj tshiab lawm los yog ua li cas. Yog li ntawd Xwm mus siv chav dej los Maiv kuj tsis qhia rau Xwm thiab. Nkawd nyob nyob lig lig ces Xwm tau mus tsev lawm. Tau ob hnub tom qab Maiv siab tsis kaj li, ces Maiv kuj hu xov tooj mus noog Xwm cov phooj ywg los lawv kuj tsis kam qhia. Yog li ntawd, tau peb hnub tom qab, Maiv nyuaj nyuaj siab, Maiv tau yaum Maiv cov phooj ywg hais tias, Kuv nyuaj nyuaj siab, nej nrog kuv peb mus ncig ua si os yog. Yog li ntawd Maiv cov phooj ywg thiab Maiv lawv kuj tau mus ncig ua si. Thaum lawv mus txog pem qhov chaw ua si ua cas pom Xwm thiab Xwm ib tug hluas nkauj, nkawd tab tom tuaj ua si thiab. Thaum Maiv pom kiag nkawd ua ke, Maiv mob siab heev li. Maiv kuj tau hais rau Xwm hais tias, Xwm, tus ntawm no yog leej twg? Koj thiaj hais tias koj tsis muaj hluas nkauj no ne? Xwm teb hais tias, Kuv thov txim os Maiv, tus no yog kuv tus qub hluas nkauj puag thaum ub os. Kuv twb sib paub ua ntej uas kuv los paub koj Maiv, es kuv thov txim na, koj txhob xav li cas os. Maiv teb rau Xwm hais tias, Xwm, cas koj siab phem luaj li os? Koj dag kuv hlub koj los txog hnub no, koj lo lus hais yog thov txim xwb los? Koj tsis paub tias kuv mob siab npaum cas no los? Xwm, Cas koj siab phem luaj li os. Txij hnub no tod tsis txhob sib ntsib lawm. Ces Maiv kuj tau khiav los. Maiv cov phooj ywg kuj caum Maiv, tab sis caum tsis tau. Maiv chim siab heev li thaum Maiv los txog tsev, qhib kiag qhov rooj nkag plho mus hauv txaj, kaw qhov rooj rau, pw quaj ib leeg, tu siab twj ywm tsis muaj neeg paub. Yog li ntawd Xwm kuj tau hu xov tooj tuaj nrog Maiv tham. Xwm hais tias, Maiv, kuv thov txim os, kuv yeej tsis xav dag koj li os, tab sis nws yog kuv tus qub hluas nkauj, wb ib txwm sib hlub ua ntej puag thaum kuv tsis tau paub koj lawm. Tab sis wb muaj neeg tsis teeb meem wb thiaj tau sib tso lawm xwb, es kuv thiaj li tuaj tham koj. Tab sis hnub no wb twb rov qab sib nkag siab lawm os, es ntawm koj thiab kuv wb cia ua phooj ywg os Maiv, es koj txhob xav li cas na. Thaum Maiv hnov li no Maiv haj yam mob siab tshaj qub ntxiv, ces Maiv kuj tau muab xov tooj tua kiag, haj yam quaj heev tshaj qhov qub ntxiv thiab. Txoj kev mob siab tsis pom qab piav qhia leej twg li os lawm. Sij hawm dhau los ntev npaum li no lawm los Maiv yeej tseem nco Xwm tsis ploj nyob hauv nruab siab, thiaj li muab sau ua zaj dab neeg piav qhia rau tej phooj ywg, piav qhia ib tsoom tub ntxhais hluas, yog yuav hlub leej twg, yuav tsum tau ua zoo saib, ua zoo xaiv, ua zoo ntsia, thiaj li tsis mob siab li kuv ua lawm. Zaj dab neeg no tu siab kawg nkaus li, txoj kev hlub tsis zoo li lub siab xav. Txhob tu siab mog tus muam, kuv hais rau koj hais tias peb ua neeg nyob, nyias yeej muaj nyias ib tug, lub ntuj yeej tsim nyias muaj nyias ib tug. Tus no tsis yog yus tus, tej zaum ib hnub tom ntej yus tus yuav los txog. Txawm hnub no nws dag ntxias yus los txhob tu siab, tej zaum tsis yog yus tus. Lub ntuj tsis yog tsim nws los rau yus, tej zaum lub ntuj kuj muab ib tug los rau yus uas tsis yog nws. Es txhob tu siab lawm mog, tsib sau siab hlo es nrhiav dua tus tshiab los hlub koj mog, es txhob xav txog nws lawm.